uSandra Ace noqhuba ishishini lokutya uxhomekeke kwizikhenkcezisi ezili-12 zogcina ukutya. Ukungathembeki kombane eParis kumnyanzelise ukuba abhenele kwigenerator kunye nerhasi. Kodwa uthi oku akwanelanga. We are very frustrated because we already have water problems in Paris. We have maybe 1 day out of the 7 water at our houses. At the businesses, every day we have a water problem. And even that will be much worse now. Because of the electricity, the pumps won't be working. Abahlali bathi izoyikiso zokucima umbane zongeza kwinxalabo yabo nasekupheleni kwemisebenzi. We are paying our electricity, we are paying our rates and taxes. They must rather find out where is the problem. Ukanti imbumba yezoshishino sithetha nje ibila ibunzi nomasipala noxakene nokuzisa inkonzo ebantwini. We need urgent intervention from people outside work that's got professional skills to actually assist these people to get a turnaround strategy in place in this area. Abahlali baseParis bathi ukungakwazi kukamasipala ukuhlawula icala kwa-Eskom yenye kwiingxaki abanazo ngolawulo kule ndawo. Ndingumalungelo Bhuyi eParis.